la náhuatl. Vamos a hablar mucho con acá. ¿Está haciendo frío, no? No soy yo. ¿Alguien que te cotorrea, No sé. Guacho nomás, Y si no hay, me voy a subir ahí a otro lado. Ahí viene un toma. Voy para abajo, loco. ¿Qué quiero ver? Pues quiero ver. Hay que irnos para atrás para cuando los recortes, si quieren. Que te los va a desmontar. Una carga
usando eso.